Kɔaŋ ɛ ram kɛl thi̱n. Ɛn a jiök na mi ca jiök wi̱i̱ mäth kɔaŋ bä jiök burmil te ti jiɛn ji̱ thiaŋ. Kɛ already pek mi cakɛ math pek mi ji̱n jɛn kä te cam nɛy. Kɔr 2000, 1999 ca ben ɛn ca moc kɛ buɔt wi̱c kɛ ta̱a̱ ko̱ri tëë kɛ tëë kɔn ca ciöt ɛ bi rɛt kä Saint Gabriel Hospital ɛn ɛ jäl ɛ kärac. Ta̱a̱ kä Paransa. Bä wä duel gɔ̱rkä. Bä ben bä ba ciöt bä muɔl kɛ ka̱rä. Ɔrɛ nɛy wiam bä ciek kuny kä mi ta̱a̱ dhɔrɛ. Kä kɛn a pen kic. Bä wä kokä kä kɛ bun bä rɔm bi yɔm mi cä ben kɛ wɛr kɛn jiöt mi la luny na bä jiök moc da̱k bä puɔ̱ny. Ci ruun bɛ jiök naŋ kic ko la wiɛt jɛ. Kɛ i̱ duɔ̱ɔ̱r duɔ̱ɔ̱r kɔn cakɛ duɔ̱ɔ̱r decide ca wee karɛ piny bɛ dak, ca wee piny bɛ dak kɛ thil liɛŋ kɔamɛ. Piny bɛ dak wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ guut. Mɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n guut ɔ. Cä rin man cuɛl baŋ ɔ thil dak. Dee jɔ̱ɔ̱ny nyɛ kɔmɛ ci kɔn diaal bi li̱w kɛ dee li̱w kuna. Ɛn bä lɔ dɔk na Kuoth bä nɛy jek ji̱ nɛy jɔ̱ɔ̱ŋ kɔn bä ku rɛy. Nyɛ kɔn jiɛɛn ca biskiri la pay kɛ ni yɛ lɛk ran kiɛ bi puakä jɛ kɛnɛ war sɛmɛ nyin ni kɔn. Kɛ ma tɛk mi tɔt mi ciw ciw ni la kɛ bany. Dee lɔ kɔk kɛ patan. Dee ku lɔ jiɛn dee wä Nairobi dee nɛy ku lɔ jiɛn dee kɛ South Sudan wä na bi rum piny. Ŋäc yɛn mëë i̱ tuɔɔk yio̱w ti ci da̱ŋ mɛ yio̱w jak ci ram mɛ yio̱w jak mëë pak $4 bi kum bärɔw bi ti jɛn dhiec. Ca kɛ jak, ca kɛ jak kɛ kui̱ rɛm. Ci nɛ yio̱w ka̱m ram mɛ jak yio̱w thak ɔ ci yio̱w ben kɛ ki̱th bakɛl bi kut diɔ̱k. Ci nɛ decide ɣöö nɛnɛ wanɛ kä ciöl wanɛ patan kɔk, patan kɔk jɛ kut diɔ̱k patan den bi. Ci nɛ tɛth piny karɛ kä patan bärɔw mi ji̱ yɔk kä mɛ ŋa ci nɛ ŋuɔ gö jam bɛ rɛl dada. Cɛ mi yɔl ba buc ciɛ waŋ lo̱w yiëë mi a kä kuɔt tɔ̱. Ci nɛ ŋuɔk ji̱. Yan mëë cakɛ yio̱w math. Kɛn yio̱w ti ki̱n ba kɛl kɛn tɛm mëë da̱k. Ci dee kut diɔ̱k. Ci duɔth i̱ yio̱w wɛl ji̱. Kä rɔɔdiɛn cakɛ tɔr in ji̱ ɣa̱t ji̱th ɛmɛ thilɛ gua̱a̱k kɛn nɛ cop. Math ji̱. Kä cakɛ jɛl ɔ. Bakɛ nyieny kärɔ̱ ba ram kɛl ba lo̱k go̱o̱r gamieth mi tëë ram tëë gamieth rɛy a gamieth rɛy. Ɛ ba wa cakɛ ben kɔn da̱ŋ ba däk yakɛ tɔ̱ yɔn ko̱l mɔ thilɛ ma thilɛ ma lay thilɛ ŋu cakɛ ti thi̱n. Kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ nhɔk ɛ bɛ kɔŋ jiɛɛn. Cä jiɛɛn wa tuɔth inɛ duundan ŋök kɛ jɛ tethä. Ka lo̱c kɔŋ ma wa. Amen. Ɛn i̱ juɔc ɛ Kuoth kɛ thilɛ ram mi ciɛ jiɔk. Ciɛ den ɛ lat ɛ dɔɔr ëëdan ɛ jɛ naath thi̱n. Kɛ ti buɔ̱m buɔ̱m. Kɛ ɣöö ci Kuoth nhɔk i̱ bi te kɛɛl kɛ naath bi ji̱ Kuɔth bikɛ yi̱ ŋa̱c ɣöö raan ni ram mi tëëdi. This time around cäŋ bi lɔc ran lek kɛ raan bi lɔc ran ba kɔcɛ. La kɔn diaal ta̱a̱ ɛ kɔn cak kɛɛl. Ɛn nɛmɛ tekɛ ji̱ mɔ ɛ duŋ dɔ̱muɔɔr mɔ kä i̱ Kuoth wee thil kɛ rɛw. Ba da̱a̱ kun moc i̱ nyieth ɛnɛ kɔn ta̱a̱ i̱ ŋakɛ wee rɛy nyiŋ ɛ piny ŋot ɛ liŋ kɔn Kuoth ɛ wanɛ. Kä Kuoth ɛ thil mi ti̱i̱ kɛ rɛw thil ni kɛ. Ala puthä jɛ kɛ politician ni cikɛ ji̱ puth cikɛ ji̱ ŋäth kɛ mɛ la la kɛ tëëk kɛ ŋa̱th. Unless cɛ rɔ wä gɛl. Kɛ ɣöö buɔt in bun na thi̱n ɛ dɔ̱diɛn ŋuɛ̈ni guɔk bun ŋä mɛn ɛ dɔ̱. Lat kɛ ni ti buɔ̱m buɔ̱m ti dee na nɛk buɔ̱m plan ni ti di̱t. Lakin mi bɛ luɔk Kuɔth la ciɛ yi kuaak kɛ pi̱w ti kɔc kɔc mi yi leth inä. Bi rɔ liŋ duɔ̱ɔ̱r. Bi Kuoth nyiŋ bi diaal ya̱a̱lɛ. Cɛ rɛɛ da̱a̱ wä pal ɛn wee tɛn cɛ yan kɛ cual yɛ nyaw ci wä lɔ wɛ Kuoth nɔmɛ. Kɛ ŋuan kɛ jiɛk. Tëë jiök ni yɛ ɣöö mi ci Kuɔth ɛmɛ mi cɛ ben cäŋ walɛ. Kä cɛ wä jany ni nyaal. Dhɔl kɔat ni. Cikɛ jiɛk. Galat. Ɛn ni gɔaa ɛmɛ lat wee da̱a̱ cäŋ. Ka dämaar kä bi yɛr a jal a ŋenyɛ. Go̱o̱r jɛ thaar, thaar, thaar. Ɛ yɛ jiök kɛ tämɛ. Bia kä competition. Okay? Ci kɛɛr a jakä kɛɛr. Ko dap yɛ kɛ yiec i̱ ŋuɔ̱t na. But be careful. Yeah. No, mɛ ti kɔ̱kiɛn. Kä bä cɛ bi luɔt wut kädun bɛ kula jɔɔc gɔɔr gua̱a̱r. Wä culture Nuɛri mëëdan bɛ nyoth i̱ nyal i̱ la piny ni jɛn i̱ la di̱n wut. Bia nyɔk no̱o̱ŋ cɛ bi nɛy kä yɛ täm. Kɔn diaal nyɛ naŋ. Ɛn i̱ ciɛ nɛn. Gaatkä duŋ kuɛn ya gua̱a̱m ɛ kɔn gua̱nikun i̱ ci kuɛn. Ɛ dɔ̱diɛn. Cua kɛ lo̱w nööŋ ma manikun ŋot kɛ jal nɛy kɛ kɛ kɛl ɛ ta̱a̱ mi loc ɛ kuäär kɛ nɔɔn dee tetdɛ wä gɔn ni ku dee wä dɔ̱diɛn dee duɔth i̱ yɛn cieŋ. But Raan la rɔ a go̱r cieŋ kɛ wä nyuth thi̱n bɛ war wä luɔm cäŋ thil ɣɔk ti jiɛk. Kɛ ɣɔk ci kaŋ ŋäl ɛ ta̱a̱ kä gaat. Ci wä kɛn ɣɔk nath bi nyarɛ wä go̱r cɔw rɔ̱diɛn dɔ̱ŋ ya wä jiäkni det. Bɛ yi̱ no̱ŋ ɣöö bi tekɛ ŋual mi di̱i̱t mi thil gua̱a̱th pikiɛ thi̱n. Ca kɛ cua kuën jakä wä nhiam kɛ nhiam. Ɛ nyɔk dhal gua̱n ni kut te gɔw te te ɛ jek yɛn kɛ tɔ̱ɔ̱c raan duel mi gɔaa mi ya pap. Lɛl rɔ go̱r cɔw mi bi lo̱w tɔ̱ɔ̱c duel mi gɔaa mi ya pap. Ti na cuc. Gat nɛn bi cuööri ti kuackɛ. Na duɔl mëë dan mi kuën raan mëë kuën nɛy kɔn nɛy diaal tin thɛl dhal gua̱n ni kɔ. Kɛn ni mɛn. La lat kɛ gan ŋak. Ba kɛ lat mɛ mi a dee lat. Ma ya ku decide ɔ ba yaŋ näk, ba yaŋ ku näk nɛn. Ba nyal ku thiec in näk jɛ. Kɛ wä näk. Jɛ mi duer thi cɛ dak cɛ kual rɔ kɛ cɔk la bi nyuur ku gua̱n. Ba la ŋa̱c wä däk kɛ cɔk. Tɛ bi yɛn ɛ man ni gua̱a̱p la kä dun kä bia dak ni gua̱a̱p la kä dun bi na ku luɔ̱ni kɛ kä dɔ̱ŋ in da̱a̱n wä ben. Kä kɔn nɛy ti ji̱ raan rɔ mac dɛl ɛ kɛp ɛ guic gan ŋa̱ŋ nɛ. Ca nyaat dee ruɔ̱t cä pia̱a̱ cä wut yal mi dee ti thurɛ ni ku jiök ti thi̱n ɛ ni ji̱ pastor. Kurɛ naŋ. Cɛ wee in lo̱k gat tɔt in lo̱k ɛ jɛ cä jɔɔk kɛ wee kum ko nyam kɛn mɛ dam wee wä dam dɔ̱ŋ dee pastor nɛ bɛ ram. Kä gat cim. Kä wee na cɔl cɔl kun dɔ cɔl nyɛ gɔal nyɛ gɔal. Kä kun bɛ lɛsɛn bɛ bɔ jɔk. But ti nyam tɔt mɔ cɛ mi gɔal lat cɛ mɔ cɔl gɔal. Dee jɔk i̱ yɛ kɔc lɔc la ti diaal nööŋ. Kuɔth jɛ jɛ kɛ mi lati. Ala ciöt wut kɛ nɛmɛ. Cu kul jiäk ni ciöt kɛ luɔk kɔk mɛ cam ni na. Ciöt kɛ luɔk tu kɛ dee ni ŋuan luɔk. Amen. Cɛ riɛn mi cak lat mëëdan go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r mëë bi ci kɔn diaal gua̱a̱k kɛ ta̱a̱ kä university wan mëëdan. Mëë ci Kuoth ɛ nööŋ. Riet tëë cakɛ lat ɛ la gaat cieŋ. Ŋäcnɛ kä diɛɛwɛ jɛ. Ruaacɛ kɛ jɛ. Kɛ cɛ jiök kä ji̱n ci Kuoth kam kuäär kä Nuääri ji̱ da̱k ti kui̱c mi. So mɛ bi Kuoth ɛ wä kam mi mɔ rɛy ruaacniku. Ma wër päri kɛ do̱r kɛɛliw. Ci wä lat ɛ la mi ti kɛ kui̱c. Ciɛ mani dat ɛn ciɛ mani dat gaan mani kɔ cikɛ duɔth kui̱c mi. Kä Gambɛla naan yuth nɛy rɔ mec kɛ wa̱a̱ diak ni kä maktab. Ɛ gar mani di̱t ni jɛn kɛ ɣän kɛ gar rɔ̱diɛn kɔn nɛy rɛn cɛ kui̱c ci ben dee tɔ̱r. Kɔn nɛy ka kui̱c ni mi lɛl. Kä nɛy ni kac. Teni jɛn kɛ cuɔ̱ŋ. Cɛ jiɔk ni yɛ wur kua ruac. Cɛ mat ciɛŋkä. Ɛn ni kɔam tëë kɔn. Kɔn ya gɔaa. Kɛ ben ɛ mat ti gɔaa. Ɛn ni dee jiɔk ni yɛ kɔn ji̱ cieŋ. Ti loc kɔ tɛth ɛ loc. Cäŋ ɛ nyun ɛ ŋɛ lɛ nɛ wä mal mɛ lat. Cakɛ nyun kɔn da̱rä. Ŋɛ cakɛ mat. Ŋäcnɛ jɛn mi kɛ kɔn cakɛ yɔt ɛn kɛ tɛn. Kɛ cɛ jiök i̱ ŋotɛ cɛ jɛn ɛmɛ go̱o̱rɛ mɛ kɔn ci nyuɔ̱th nɛy ti kɔ̱kiɛn but go̱o̱rɛ mɛ dɔ̱diɛn. Ti̱i̱t ɛ jɛ mɛ mɛ da̱a̱n cakɛ ruac cɛ jiök i̱ riɛt i̱ ci la̱r ɛ ja̱thi̱n. Ta̱thi̱n mɛ gua̱a̱ bakɛ ti kɔŋ lat yɛn ɛ duŋ nya gɔaa. Ka̱thi̱n bi ri̱wdiɛn graduate ruel nɛmɛ bakɛ ruac thi̱n bakɛ kɛ nyuɔ̱th wee wä nam. Raan ci raan luɛɛr. Ti mi cucä kɛ ŋu kɛ ŋu te di diaal kɛ nyin Kuɔth. Ka te rɔ Kuɔth. Te jiök ni yɛ ci lɔcdä tɛth kä duel Kuɔth ɛmɛ. Wuni ram mi cian dul mɔ thi̱n. Amen. Ɛn ɣöö bä tek bänthulön tuɔɔk yɛ kɛ advantage. Kuath kan pal thi̱n. Kan pal thi̱n. Pal kä kuɛn kɛ däm kɛ bärɔw wal. Advantage. Tuɔɔk jɛ thi̱n. I̱ jɔk gat i̱ mëëdan i̱ wa i̱ Seventh Day Adventist i̱ ci ji̱ kɛ mi̱th kɛ i̱ ca mac dɔp kɛ cäŋ Kuɔth ɛ lɔathä. Kä bikɛ wä mi̱th thi̱n i̱ jɔk. Bikɛ wä but dɔr. Bä ni yɔk wä na wä kap kɛ kɛ ni ti la nööŋ. Ji̱ luɔk Kuɔth. Ba ŋa̱th ni nhiam. Ba wä jakä kɛ bäthulun. Jakä kɛ jɛ. Oh, okay. Yɛn ni jɛ kuɛn ni yɛ dhal. Dee ba yɛ tuŋ dee juath thi̱n. Gɔl kɛ li̱w jakä yɛ. Tëë mi yɛ ca̱a̱t mëëdan. Kä wä ɣän cäŋ go̱o̱r ni nyam mi bä kuɛn. Raan ni wee jek la wä raan Seventh Day Adventist. Banɛ wä kua̱cdɛ kan ni jek mëëdan. Kä ci puɔ̱nydɛ wä. Yo, ɛn kuakɛ yɛn kɛ mal kɛn gal kɔn. Kä kɔp in daan ɛn tekɛ yɛ kɛn luth ɛn tiɛn ɛn kä Adventist. Yɛ kua a ti thi̱n. Lɔcdä tɛth kɛ yɛn kɛ duel kɔn. Amen.